do this. I feel like I should have a bell rather than a gavel on a day like this. But good afternoon, everyone. Welcome to the Foreign Correspondents Club of Japan. My name's Justin McCurry. I'm a member of the Professional Activities Committee here. We don't have very long. We just have 1 hour, so I'll be as quick as possible. At the far end of the table is our interpreter today, Shun Nakasone. よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。通訳の中曽根と申します。We're delighted to have a very special guest at the FCCJ today. Naoya Inoue punched his way into the record books recently when he became the first Japanese fighter to hold a world title from 3 different sanctioning bodies. And that was after his explosive second round victory over Nonito Donaire at the Saitama Super Arena earlier this month. 今日は、皆様お集まりいただきましてありがとうございます。私はジャスティン・マカリーと申します。当協会のアクティビティコミュニティに所属しております。今日はスペシャルなゲスト井上尚弥選手をお招きいたしました。井上選手は日本人選手としては初めて3団体を統一され、先日それを埼玉スーパーアリーナでのノニト・ドネア戦で第2ラウンド TKO という形で実現いたしました。Inoue Senshu not only secured 3 of 4 belts at bantamweight, days after his victory, the Ring Boxing magazine confirmed what I think many boxing fans and pundits believed already, and that's that Inoue Senshu is the best pound-for-pound boxer in the world right now. 井上選手、3団体を統一されただけでなく、先日、その偉業を成し遂げた後にですね、非常に名高いボクシング専門誌、リングという雑誌でですね、パウンド・フォー・パウンドで井上選手が世界で一番強い選手であるというふうに記されておりました。His next target will be to unify all 4 major bantamweight titles in a possible fight against the WBO bantamweight champion, the Englishman Paul Butler, but maybe we'll hear more about that later. 井上選手、次に目標とされているのは、4団体統一でございます。その相手となるのは WBO の現在のチャンピオンであるポール・バトラー選手ですけれども、これに関してはまた後ほど皆様とお話ししたいと思っております。So without further ado, Inoue Senshu has kindly made time to speak to us today. So could you all please join me in giving him a very warm welcome to the FCCJ. Thank you. 本日井上選手はこちら FCCJ でお話をくださるということでお時間いただきましたので、私の方から最初いくつか質問させていただいて始めたいと思います。よろしくお願いいたします。Okay, we're going to do things slightly differently today. Rather than have a speech, Inoue Senshu and I are going to chat for about 20 minutes. Then we'll open the floor up to questions, beginning with correspondents and then to other people on the floor. I'm aware that you have questions that you definitely want to ask, so I'm not going to tread on anyone's toes. I'm going to have just a very general chat about the last few weeks and about Inoue Senshu's career, and then believe me, there will be plenty of time for you to ask questions a bit later on. まず今日はですね、ちょっと従来とは違った形で開始したいと思っております。通常であれば選手からスピーチをいただいてという形になるんですけれども、今日は私とですね、井上選手との間で少し会話をしながら20分ほど最初の時間を使わせていただきます。その後、皆様からご質問などあれば受け付けたいと思っておりますが、もちろん皆様が非常に重要な質問をお持ちであるということを理解しておりますので、その邪魔をするつもりは一切ございません。非常に一般的な質問をここで井上さんに投げかけて、前回のドネア戦を振り返っていただいたり、あるいはこれまでのキャリアについてのお話をしていただいたりということをして20分過ごしたいと思っております。その後、皆様からご質問いただく時間は十分にあると思っておりますので、そちらでまたご質問ください。Okay, let's get started. よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。So it's only been about 3 weeks since the Donaire fight. It obviously ended very quickly and explosively. But could you talk us through how you were feeling before the fight and what was going through your mind during the fight? Because it was very different from your bout with Donaire in 2019.
まず、もう3週間経ちましたけれども、ドネア戦についてお話を伺いたいと思います。素晴らしい形で非常に爆発的な力を発揮されて、素早い試合となって結果終わりましたけれども、その試合前どのような形で準備されていたか、また試合中どのような思いを持っていらっしゃったか、もちろんドネア選手とは2019年に戦っていらっしゃいますけれども、その時とはだいぶ様相が違うファイトとなったと思いますので、その辺をちょっとお話を伺いたいと思います。はい、そうですね、6月7日の、ドネア2の試合はですね、第1戦はかなり激闘を繰り広げての試合だったので、今回の試合に関しましては、かなり気を引き締めて、トレーニングも行いましたし、今まで以上の対策を練りながら、挑んだ試合ではありました。試合当日、自分自身のそのコンディションという面に関してすごくよく仕上がりましたし、自信もすごくあったので、試合の結果については、自分が想像してた、予想していた試合内容のプランの一つではありました。Okay, looking back, June 7th, the Donaire 2 was a little different from the very first bout that we had in 2019. The first bout was a very fierce bout, but so that from that experience, I was trying to brace myself for this second bout and well prepared for the bout. On the fight day, my condition was very good, and I had so much confidence. And as a result, we came out with the result that sort of we expected in a way. So since then, you've obviously been in a lot of demand with the domestic media and the international media. I know my newspaper carried stories on its website about your victory over Donaire. I just wondered, when you're suddenly in the you've been in the limelight for a while, but when something like your victory over Donaire happens and you're in demand, how do you deal with the pressure, not just of boxing and training, but also, the demands from the media? Do you like being in the spotlight? Is there anything you do to relieve the stress from all of that? 井上選手、試合が終わってからですね、国内だけでなく海外からもさまざまなメディアの注目を浴びていらっしゃると思います。ウェブサイト上でも非常に話題が沸騰しているというところではありますけれども、このようにドネア戦で勝利した後、非常に多くのスポットライトを浴びている現在ですけれども、そのようにもちろんトレーニングをもちろんされなければいけない中、さまざまなメディアからのリクエストもあると思いますし、それに対応されていらっしゃると思いますが、そのような緊張感というかプレッシャーというのはどのように自分の中でうまく対処されていますか。そしてそのようにスポットライトを浴びることをご自身は楽しんでいらっしゃいますか。そうですね、このドネア戦が終わって、結果的にパウンド1位という、ものも、ランク付けされましたし、その上でこうしたメディアの注目も浴び、自分の中ではすごくありがたいことですし、これもやっぱり自分にとって、いい、方向に進んでいると思うので、メディアの方も少しずつ、露出していけたらなと思います。はい、Yes, I'm very grateful that I was victorious in that Donaire fight, and also that I was ranked number 1 in Ring Magazine for pound boxer. So I do receive a lot of media attention right now, and I'm very thankful for that. And I think I'm moving toward the right direction because of that. So I'd like to thank all the media for paying attention to me, and I'd like to have more exposure in media in the future.
So some people may not be aware that the recent Donaire fight was actually your 23rd bout as a professional. In fact, I think the 10th anniversary of your debut is in October this year. So could you tell us a bit more about why you got into boxing, how you got into boxing in the first place? I know your father is your coach, and also talk us through the early stages of your career. 井上選手の活躍は皆さん、ご存知なところだと思いますけれども、ただ、まだ、井上選手のことをよくご存じない方も、実は今年の10月に、プロデビューから10周年を迎えられる、ということや、ドネア戦が、プロとして23試合目、というもうかなりの数をこなしていらっしゃるということも、まだ、ご存じない方もいらっしゃると思うので、ちょっと井上選手がですね、いかにボクシングを始められたか、どうして始めたのか、またどのようにしてそのきっかけがあったのか、もちろんお父様がコーチでいらっしゃるということは存じ上げていますし、ただその中でもボクシングご自身のキャリアの中で、序盤の段階はどのようなものであったかなどちょっとお話しいただければと思います。はい、まずそのボクシングを始めたきっかけというのは、小学校1年生の時に、父親がアマチュアのボクサーであったこと、そのトレーニングを、見てた上で自分も、ボクシングを始めたいなと、思うようになり、父から教えてもらうようになりました。Well, my first experience with boxing was when I was the first grade in elementary school. And back then, my father was an amateur boxer, and I saw him train, and that kind of inspired me a lot. So I just wanted to start the same as he was doing. And my father actually let me do boxing and taught me some boxing techniques. One thing I'm interested in is how you prepare for a fight, for a big fight, like your recent bout with Donaire. So I know that professional boxers have a certain routine when they're preparing that is quite different from the kind of life they lead just after a fight when they're not preparing for another big bout. So I wondered if you could just talk us through, what a typical day would be for you when you're preparing for a big contest like the one earlier this month. 私はプロボクサーの方がですね、どのように普段試合に向けて準備をされるかというのに非常に興味を持っておりまして、もちろん今回のドネア戦に向けて井上選手もさまざまな準備をなさったと思います。その準備の段階で普段使っていらっしゃるボクシングのルーティンというのはどのようになものなんでしょう。もちろん我々が想像する一般的な日常とは全く違ったものだと思いますし、でもそれが井上選手にとってはやはり通常になっているのではないかと思いますので、今月行われたこの大きな試合に向けてどういった準備をされて、その準備は井上選手の中で通常になると思いますけれども、その通常の一日の過ごし方というのを少し教えていただければと思います。はい、まず、ボクサーの一日といいますか、これは、大体のボクサーがこういうトレーニングをしているだろうという、一日は、まず午前中ですね、朝起きてからロードワーク、フィジカルだったり、走り込みだったり、そういうものを行います。そして、午後に、ジムワーク、ボクシングジムで、トレーニングを行うんですけど、ここはだいたい3時間くらいを、めどにトレーニングを、行っています。1日のそのトレーニングの内容で言いますと、午前中にロードワークを1時間半行い、夕方頃3時間トレーニングを行うという、トレーニングメニューにはなりますね。Well, probably the normal day for a boxer would be probably this is right for most of the boxers. I think lots of boxers do these, and I do in the morning. I do road work. It includes physicals and running, and also in the afternoon I go to the boxing gym and do the gym works. The AM part, the morning part takes about
an hour to hour and a half for road work, and also in the afternoon I do training for 3 hours. So that's probably the normal training day before the fight. Okay, we've got a couple of minutes, so just one last question from me before we open it up to the floor. You mentioned that you watched your dad when you were a kid, and that inspired you and ignited an interest in boxing. Are there any boxers from history or current boxers who have inspired you as well, or maybe other athletes, sportsmen and sportswomen from different sports? はい、ちょっと時間が迫ってきましたので、もうあと1、2分だと思いますので、最後の質問としたいと思いますが、井上選手、今お父様から、刺激を受けて、ボクシングを始めたというふうにお話しいただきましたが、実際にボクサーの中で、これは過去の選手でも現在の選手でもなんですが、井上選手がこう刺激を受けていたというような選手というのはいらっしゃるんでしょうか。または他のスポーツのアスリートでも結構ですが、そういった方がいらっしゃればぜひ教えていただきたいと思います。そうですね、ボクシングをやる上での、刺激を受けた選手という人は特にはいなく、それは他のアスリートでも同様で、単にそのボクシングが楽しいだとか、やっぱり自分自身が強くなりたいという気持ちで、やってきたので、やっぱり父のトレーニングを見て、父に憧れてボクシングを始めたっていうものがやっぱ強かったので、そういう憧れた選手とかもいないですし、常にその父親の背中を見て追いかけながらやってきた、記憶があるので、本当に憧れていた、存在というのはやっぱり父親になるのかなと、思いますね。Well, actually, in the boxing world, I didn't really get inspired. Never got inspired by any other boxers, and either from other sports athletes. So I just wanted to do boxing because it was so much fun, and I really wanted to become a strong fighter. So that was my motivation to do boxing, and didn't really have anyone to look up to. My father's training was really cool to me when I was young, and I admired that so much. And he was really strong. So I always followed his footsteps. I looked at his back and followed his footsteps. And so if there's any one figure that I actually admired or looked up to, it could be my father, I would say. Okay, great. Thank you. Now let's open things up to the floor. Before we take the first question, if you could, I'm sure everybody's done this already, just switch your mobile phones to silent mode. And when you ask a question, please raise your hand clearly so I can see you, because there's quite a lot of people in the room. Please state your name, which organization you work for, and let's try to keep it to one question at a time, and then if there's time at the end or towards the end of the session, I could come back to people to ask follow-up questions. Thank you. ではここから皆様に質問を投げかけていただきたいと思いますけれども、質問を皆様にしていただく前に、もう皆様ご存知のことでしょうけれども、モバイルフォン、携帯などはスイッチをオフにするかサイレントモードにしてください。そして質問される際はお名前と組織名をおっしゃっていただいて、一度につき質問1つでまずお願いいたします。最後に時間があればまた皆様にそれ以上の質問を投げていただくという形にしたいと思います。よろしくお願いいたします。Okay, who'd like to ask the first question? ではご質問ある方どうぞお願いいたします。Andrew. Andrew McCurdy from AFP. You said that your short-term goal this year is to become the world undisputed bantamweight champion. What about your long-term goals? What do you hope to achieve in boxing in your whole career? TFP のアンドルと申します。井上選手、今年の目標として、4団体統一ということを掲げられていますけれども、もっと長期的な目標として、ご自身のボクシングキャリアを通しての目標というのがもしあれば、お聞かせください。
はい、もちろん、今年の目標は、4団体統一というものになりますけど、この年内の4団体統一が、無事行えたとしたならば、その次の目標は、スーパーバンタム級に、上げての、挑戦をしていきたいと、思っています。その先になりますと、やっぱりまた自分の体、体重、そういったところの、問題も出てきますので、そこは慎重に、これから考えていきたいなと思います。Of course, like you said, my short-term goal is to unify the four sanctioning bodies titles this year. So if I can achieve that goal by the end of this year, I'd like to move up to the super bantamweight and challenge in that class as well. And any goals beyond that, it all depends on my conditions, my physical conditions and my weight conditions. So I'd like to see very carefully what lies ahead from that point on. Okay, thank you. Next question. 次の質問をどうぞ。If while people are thinking of questions, if I could follow up on Andrew's question. Obviously, the talk is that in order to win that fourth belt, the next bout will be against Paul Butler, an Englishman. Are you able to tell us if there's been any progress in deciding a date or a venue? I know there's not a great deal you can say at this point, perhaps, but if you could let us know if there's been any progress with that. And also, as for the venue, most of your fights have been in Japan, although you've fought in the US and Scotland. Would you be happier to fight in Japan, or would you be happy to go to England to try and win that fourth belt? ちょっと皆様が質問を考えていらっしゃる間に、今あった質問からちょっと発展して、私の方からも伺いたいと思いますけれども、今4団体統一という目標をまた改めて伺いました。そして今現在、WBO のチャンピオンというのはポール・バトラー選手になりますので、もし可能であるのであれば、そのバトラー選手との話し合いというのはどこまで進んでいるか分かりませんけれども、現時点で今どの程度話し合いが進んでいらっしゃるか、日にちであったり会場であったり、そういったものがもし分かればお知らせいただきたいですし、そうでなくともどの程度まで今進んでいるお話なのか、そしてですね、さらには会場としてこれまで井上選手は日本国内での戦いというのは非常に多くありまして、もちろんアメリカそしてスコットランドでも試合を行ってきていますけれども、日本でこの統一戦4団体統一戦が開催されるのであれば、ぜひそうしたいと願っていらっしゃいますか、あるいはまたそれ別の国でもやってみたいというお気持ちはあるんでしょうか。はい、このバトラーとの、交渉につきましては、今、所属ジムの大橋会長からは、交渉中と、それも、流れ的にはいいということを、聞いてはいますけども、具体的な、日程などはまだ、聞いてません。そしてこの開催国につきましては、この4団体統一の試合が実現するのであれば、自分は日本でもアメリカでもイギリスでも、どこでも、いいと思っているので、この実現に向けて進めていきたいなと思っております。Well, about the negotiation with the Butler side, my chairman, the Ohashi-san, the chairman of my gym, says that he is still in negotiation, but he says that it's moving toward a good direction. We're having a good progress, but I have no specific information about date or venues. And about the venue, my preference is not really there. So if this could take place by the end of this year, I don't care if it's going to happen in Japan or USA, UK. It doesn't really matter. If it happens, I'd like to fight that fight, no matter where that takes place. Thank you. Any questions from the floor? This is for anybody attending, not just correspondent members.
質問がありましたらどうぞ。もちろん大丈夫です。日本語でも結構です。こちらの会場にいらっしゃる方、どなたからでも質問を受け付けさせていただきますので、何かありましたらどうぞ。Yes, go ahead. すみません、日本テレビの斉藤です。また先ほど話にあったパウンド・フォー・パウンドで1位取られたかと思うんですけれども、それについては率直にどのように思いましたか。また1位として今後どういうふうにしていきたいとか、そういったことがありましたら教えてください。I'm Saito from Nippon TV. You mentioned that you were ranked number one for pound boxer. What was your honest thoughts about receiving that honor? And also, if you have anything in your mind to how to behave like a number one ranked boxer, I'd like to know. このドネア戦で勝ち方次第と、試合前に言われていたので、その勝ち方次第では1位になるのかなという自分の中ではそういう思いではいたので、その結果これ以上ない試合内容で終わることができたので、その結果パウンド・オブ・パウンド1位ということに関しては自分の中ですごく良かったなと満足する結果ではありました。またこの先は、このパウンド・オブ・パウンド1位というやっぱり、立ち位置もあるので、それにふさわしい試合を、こなしていきたいなと思ってます。そのためにも4団体統一をした上でスーパーバンタム級に上げて、また新たなステージで挑戦していきたいなと思ってます。Yes, I knew that people were saying that it all depends on how I win the Donaire fight. For me to become number one in the Ring Magazine's ranking for pound ranking. So actually, as a result, I really had the best result I could ever think of. And I received that position at number one pound for pound boxer. So I'm pretty much content with that. I'm very satisfied with the result. And from beyond on, as a number one ranked boxer, I like to have fights that the number one ranked number one ranker deserves. So in order for me to achieve that goal, I need to unify 4 titles and then move on to the super bantamweight and then show good fights in that weight class as well. Thank you. Yes. 日本経済新聞の山口と申します。よろしくお願いします。私もちょっとパウンド・フォー・パウンドの1位のことにちょっと絡めてお伺いしますけども、ライト級以下の軽いクラスでの選手はやはりほとんどなかなか選ばれなくて、アメリカで人気のある重量級、中量級選手が多い中で、今回こうして1位に選ばれたことは、どういうところに自分のボクシングを振り返ってどういうところに理由があると思いますか。それとあともう一つは他の今パウンド・フォー・パウンドのランキングに入っているようなトップ選手たちと比べて自分のボクシングの特徴とか、ファンや関係者に喜ばれるような、理由っていうのはどういうところにあると思いますか。Well, I'm Yamaguchi from Nikkei Shimbun. About this PFP, pound for pound, number one rank, there aren't very many boxers who are ranked in the weight classes of lightweight or lower who be selected as number one pound per pound boxer. So it really means a lot. It must mean a lot to you. But why do you think? What made it clear that you were selected as number one PFP boxer? And also, compared to other top ranked pound per pound boxers, what characteristics do you think you have in your boxing style? そうですね、自分のボクシングの何が喜ばれるかというものは自分の中でもまだ分かりませんけど、ただそのプロボクサーとして
その自分の試合を、高いチケットを買って、来てくれる、お客さんに対して自分は満足させたいなという気持ちもありますし、プロとしてしっかりその山場を作り倒すところ、しっかりと結果を出すところっていうものはすごく意識しながら、戦っているので、ただ勝てばいいという、考えではなく、もちろん自分自身の強さを、示すためもあるんですけど、まずはこの試合を見に来てくださるファンに、素晴らしい試合を見せたいなという、思いで試合をやっているので、その結果が今23戦 20KO という結果につながっていて、その倒すボクシングというものが評価されているので、この重量級中量級が多いこのランキングの中で、自分が入っていけるのではないかなと思ってます。Yes, I'm still not quite sure what's appealing in my boxing to fans in the world, boxing fans in the world. But as a professional boxer, what I think I need to do is to satisfy all the customers, all the fans, all the spectators who buy expensive tickets to come and see my fight. I like to bring out the best fight that I could possibly have, and then knock out the opponent and have a good result. I have to show them good fights during the match, and not only to win the match, but to express or show my strength as an elite boxer. So I like to display the best bout that I can possibly have for all the fans who come to see my fight. So as a result, I think I have this record with 23 bouts and 20 knockouts. So I'm always trying to beat the opponent. I'm trying to knock out the opponent all the time. So and that the way I fight like that was probably have a good recognition, and among all the boxers, including the heavyweight and middleweight boxers, I was able to achieve this great accomplishment of winning, being ranked #1 as a PFP boxer. Thank you. Any more questions from the floor? Yes, go ahead. 他にご質問あればどうぞお願いします。TBS テレビの長尾と申します。井上選手にとって、プロボクサーとしての理想像といいますか、キャリアの中での理想のとする、最終到達地点っていうものはどういったものを今思い描いていますか？ I'm Nagao from TBS. I'd like to know what the ideal goal that as a professional boxer that Inoue-san has. Maybe at the end of your career, what would you like to be, or how would you like to be? ボクサープロボクサーとしてのその到着地点、最終地点というのは、今は35歳までというものを考えています。そこまでの道のり、理想とするならば無敗でゴールというものが、理想ですけど、ボクシングがそこまでそんなに甘くないスポーツですし、まして階級を上げていけばやっぱりその階級の壁にもぶち当たることも、この先出てくると思うので、自分がこのボクシングをやってよかったなと思える、最終35歳であれば、自分はこのボクシングをやってきて、満足できるのかなと思います。Well, I'm looking at the ultimate goal of my boxing career as a professional boxing career would be would be age 35. So in order to reach that goal, and also I'd like to be undefeated at the age of 35 when I finish my boxing career. But I do understand boxing isn't that easy. Especially when I move up to the higher weight class. I know I'm going to hit a certain wall, but still, I like to think when I turn 35, and I like to think that
I have been really happy that I did boxing throughout my career, throughout my life. So that's, if I could feel that, I think I would be content of being a good boxer at age 35, I would have the very ideal myself when that time comes. Thank you. Next question. 次の質問いかがでしょうか。Okay, while you're thinking, we do have some questions that have been sent in online because people are watching this online as well. Let me ask one from. Okay, let's start with this one. It's from Yoshitaka Egawa from Tokyo Sports Press. How did you feel when you saw the match between Tenshin and Takeru? Were you inspired? 皆様がご質問を考えていらっしゃる間に、また私の方からですね、オンラインで受けている質問をいくつかピックアップしたいと思います。一つここに、東京スポーツプレスの江川義孝さんからいただきました。井上さん、この那須川天心選手、そして武選手のマッチ、についてはどのような印象を持たれましたか、何か刺激になることはありましたか。そうですね、もちろん、日本人として、日本人の最強2人が、戦った試合に関しては、自分ももちろん見てましたし、刺激を受けることも、ありました。はい。Yes, of course. As a Japanese, I watched the two best Japanese fighters fighting against each other. So I watched the bout, and also I got really inspired. And here's another one that's been sent in from Miguel Angel Castañeda Jimenez, Sexto Anillo. Okay, who would you like to fight first? Murodjon Akhmadaliev or Stephen Fulton? これはミゲル・アンヘル・カスタニェダ・ヒメネスさんからいただいた質問です。井上選手、まず最初に戦いたい相手はどちらでしょう。ムラドジャン・アフマダリエフ選手、あるいは、スティーブン・フルトン選手、どちらの選手と先に戦いたいと思われますか。この両選手がこの先統一戦を、する流れになるのであれば、自分が4団体をバンタム級で取り、その両者が4団体王者になり、4団体王者同士が戦うのが自分の中ではすごく理想なのかなと思います。If the two you mentioned are to have the unification match, and then if I am successful of unifying 4 major sanctioning bodies titles, then the winner of the other match and I will probably should have a match, and I think that's an ideal scenario in the boxing world. Thank you. Are there any questions from the floor? 会場の皆様からいかがでしょう。ご質問ありますか。Please feel free. This is a rare opportunity to ask questions to the best pound-for-pound boxer in the world. So please go ahead. Yes. もしよろしかったらどうぞお願いいたします。東京チェインスポーツ藤本です。パウンド・フォー・パウンド1位になったことで、ウシクとかクロフォードとか他のパウンドのランキング上位の選手に対する見方とかライバルとして見方とか変わったりはしましたか。Well, I'm Fujimoto from Tokyo Chunichi Sports. After you become number 1 ranked PFA boxer, do you have any other perspective on other higher ranked boxers like Ushiku or Crawford?
そうです、あくまでこのランキングに関しては、実際にその体重抜きとした中でのランキングなので、そこまでその上位の選手に対しての、見方だったり、ライバルとしての見方だったりというものは特に、なく、今までと変わりなくですね。Well, about this ranking, it's all about the talk without any difference in weight classes. So I just have the same view or the same perspective for other pound for pound boxers, higher ranked boxers. So I don't really have any other any different thoughts on any of them. Any other questions? 他に質問ありますでしょうか。Yeah, go ahead. And then you afterwards. Oh, okay. Sure. サンケイスポーツの尾崎と申します。ドネア選手の試合の次の日の一明けの段階ではまだバトラー選手の映像は見てないとおっしゃってたと思うんですけど、あれから映像を見る機会はありましたでしょうか。もし見てたら印象などを教えてください。あとすみません、スーパーバンタムのそのさっき言ったアフマダリエフと、フルトン最近試合しましたけども、その試合を見てますかっていうのも印象など教えてください。すみません。Okida from Sankei Sports. The next day you had the right after you had a bout against Donaire. You didn't. You said that you hadn't really seen Butler fight in the video, but have you seen him fight in the video? Or if you have, I'd like to know how you thought about it, and also about the super bantamweight boxers that were mentioned earlier. They just had a bout. So have you seen that bout as well? And if there is any impression from you about that bout, I would like to hear. バトラーの試合はダイジェストで見出したいぐらいの段階であります。はい。その印象はダイジェストなので何とも言えないですが、本当正統派でいいボクサーだなという印象は持ちました。スーパーバンタム級の両選手につきましてはまだ映像は直近の試合の映像は見てないですし、まだそこまで見るまでではないかなと思う時期なので見てません。About the Butler's fight, I saw the video, the digested video. It's a highlight video, so because it was a highlight, I couldn't really see the entire bouts. But my impression was that he's a very straightforward boxer, and he's a very talented boxer. About the super bantamweight fight between those two guys, I haven't really got a chance to look at it, and at this moment, I don't think I need to because I'm still fighting at the bantamweight. Yes, go ahead. Thank you. たびたびすみません、日本テレビ斉藤です。この間のドネア選手戦も含め23戦23勝と本当素晴らしい成績を収めてきたと思うんですけれども、中でも自分が一番手応えのあった試合、これはやりきったぞと思える試合があったかどうかと、その試合を通じてその後の自分のボクシング人生何か変わったか、そういったことがあったら教えてください。Again, I'm Saito from Nippon TV. After the bout against Donaire, you had 23 bouts in your professional career and 23 wins. It's such a great feat. But among those 23 bouts, if you can think of one bout that you could, that you really put everything into it, you gave it all you had in that bout, I would like to hear about that. And also, if you had that kind of bout, have you changed the style of your boxing, or have you changed anything? Has anything changed in your boxing career after that very match? 23戦、この間のドネア戦を、終わるまでは自分の中のベストバウトというのは、どれがどうかなという
まあ、2、3試合、1位につける試合はあったんですけど、この間のドネ戦を終えてから、確実にそのドネア戦が1位だなっていうのは自分の中でありましたし、準備段階、そして試合の当日、体の戻し方とリングの中での、体の状態の良さっていうものは、この23戦を通してドネア戦が一番良かったのかなと思います。Until I had that 23rd match against Donaire, I had a couple of matches that I thought would be number one bout in my career. But after this month's fight against Donaire, that was definitely my best bout in my career. You know, when you talk about the preparation for the match and also the match day, and also how I got my weight back for the match on that very day, and also during the match on the ring, I was really in the best condition of my entire career. So I would say I'd rank that match as the best match out of 23 bouts I had in my career. Thank you. Yeah, Andrew, go ahead. Floyd Mayweather recently announced that he's coming back to Japan to fight another exhibition. It'll be his second exhibition in Japan. Exhibition fights like this involving retired boxers, YouTubers, basketball players, pop stars, etc., have become very popular in recent years. Some people say it's good because it brings attention to boxing, and some people say it's bad because it kind of makes a fool of boxing. As a professional boxer yourself, what do you think of exhibition fights? メイウェザー選手がですね、また日本で、エキシビションマッチがあるんであれば、また来ても良いというようなこともコメントしています。このエキシビションマッチというのは、かつてボクサー、現役のボクサーだった人であったり、YouTuber であったり、ポップスターであったりという人たちが出て、結構な人気を博しているところもあります。ただ、それでボクシングに、とても注目が集まる点ではいいんではないかという意見もあれば、これはちょっとボクシングをバカにしているところがあるんではないかという、良くないんではないかという意見もあります。プロボクサーとして井上選手、こういったエキシビションマッチについてはどのようなお考えをお持ちでしょうか。そうですね、この質問すごく難しく、難しいところであるんですけど、自分的には気持ち的に半々ですね。はい、いい面もあればそうでない面もあるのかなと、思います。でもこうしてメイウェザーが日本に来て試合をするということはそれだけの注目度も集まりますし、ボクシングというものもすごく広まるのでいいところもあるのではないかなと、思います。Well, this is a very difficult question that I need to answer, and then for me, I think it's probably half and half, half good, half not so good. And Mayweather coming to Japan would bring a lot of attention to the boxing world, so it's a good thing, and and it helps boxing prevail in the entire world. So for that perspective, I think it's a good thing. Thank you. We have about 10 minutes left, so there's plenty of time for more questions. あとまだ10分ほどお時間ありますので、十分ご質問いただけると思います。お願いします。アソシエイトメンバーの塩村です。子供の時に随分ボクシングのファンで楽しんでたんですね。で最近井上選手が出るまであまり興味がなかったんですけども、今から思うと体重のクラスがですね、僕が子供の時は随分少なくて、今みたいにスーパーなんとかとかなんとかっていうのはなくてですね、大まかなクラス分けしかなくて、結構体の違う人が戦う見せてもらったんですね。今は随分クラスがちっちゃくなっちゃって、ある種つまんなくなったという面があると思うんですけども、その辺はどういうふうに、どっちがいいと思いますか。Shiomura,
I see you really liked boxing from your childhood, but for me, I haven't really seen boxing. I didn't really have much interest in boxing until Naoya Inoue comes out as a bigger champion. But when in my childhood, there weren't many weight classes, as many weight classes as there are now. Right now, we see many different classes, weight classes, super something, and many of them. But in the past, there were just a few weight classes, and some boxers were obviously looking different in the ring in the same weight class. But these days, we have more weight classes and more diversity in weight classes. What do you think about the fact that there are many more weight classes in the boxing? もちろんボクシングは、殴り合うスポーツで階級制のスポーツであるということで、この今の階級が多い中での、ボクシングというのは、ある程度その、同じ体格同士で戦うといういい面もあれば、やっぱりチャンピオンが増えるという面もあればという、2つの、問題があると思うんですけど、だから自分はその中で複数階級この階級で敵がいなくなれば上に上げていこうという思いも持ってますし、ただ自分がスーパーフェザー級ライト級でじゃあ試合をやれるのかといえば、やっぱりその体格の問題もあるので、それはやっぱり不可能な領域に入ってくる問題だと思うので、この階級制度、この階級の多さというものには自分はある程度納得しているのかなと、その中で自分の力が発揮できるところまで挑戦していこうかなと、そう思ってます。Well, boxing obviously is a sport in which boxers do hit each other, and then they were classified in various weight classes. And having many weight classes would mean that it's that fairly same physical types can have a match against each other, so it's a good thing. And maybe it's not really good because there are just too many champions in the boxing. So for me, I'm trying to fight in different weight classes, and if I see no good opponents in one weight class, and I just go up to the other one, or I just go down to the other one. But there's no way that I can go up to super featherweight or lightweight to fight against those fighters and win. So having decent number of weight classes would be very understandable for me. And if I'm fighting in certain weight class, I would like to try my best to give out all I have, and that's what I want to try to do. Thank you. I've got a question that's related to that. It's submitted online by Victor Jacom. Jacom, apologies if I've mispronounced your name. Would you want a warm-up fight or a tune-up at super bantamweight, or after your bout with Butler, do you want to jump straight into a fight with the super bantamweight champion? 今、その階級に関したような質問がオンラインで来ていましたので、ちょっとこちらもご紹介させていただきます。井上選手、スーパーバンタム級に上がる前に、ある程度、ウォームアップ的な、チューンアップ的な試合というのはされたいと思いますか、あるいは、もしバンタム級でバトラー選手と戦うことができたとしたら、その直後にもうすぐにスーパーバンタムに上がっていくということを考えるでしょうか。今の状態であればスーパーバンタム級は、自分の中で、ベストな階級になるのではないかなと思っているので、ここはマッチメイクのタイミング次第にはよりますけど、一発目で挑戦ができるのであれば自分はしたいなと思ってますし、そういう流れタイミングがないのであれば一戦挟むことも
中には出てくるかなと、はい、思います。Well, for me right now, looking at my own condition, I think super bantamweight is the best weight class for myself. But and if the timing is right and if I have a good opportunity, then I will try to just go up to the super bantamweight right after my last bout in the bantamweight class. If that doesn't happen with good timing, then I might have another match before I move up actually to the super bantamweight class. Thank you. I think we have time for one or two. Yes. あと1、2問、お願いできると思います。よろしくお願いいたします。日刊スポーツの藤中と申します。井上選手は今まで一番大きな会場との埼玉スーパーアリーナで、1万9000、2万人ぐらいだと思うんですけど、東京ドームなど5万人クラスのところで、いつかやってみたいというようなお気持ちはあるでしょうか。I'm Fujinaka from Nikkan Sports. You had your bout in the biggest arena, which was Saitama Super Arena just this month, which holds about 20,000 fans. But would you like to have your match in a bigger venue like Tokyo Dome, which could hold up to 50,000 fans? この間の東京ドームでの試合も、拝見したんですけども、あまりにも遠すぎて試合が見れないというそういう状況に陥るのではないかと思うので、広くても埼玉スーパーアリーナ、この辺りがちょうどいいのではないかなと、はい、思います。Well, I just saw the bout which was held at Tokyo Dome earlier this month, but the venue was just too big and I was too far out away from the ring, so that's what it was. And probably the largest venue I could think of would be something like Saitama Super Arena. That would be the most ideal size of the venue that I would fight in. Any more questions from the floor? Yes. 他にご質問があればお願いします。アソシエイト会員の加藤と申します。井上選手、今日はどうもありがとうございます。すみません、2つ質問をさせてください。1つは先ほどもお父様を本当に尊敬されているというお話ありましたけれども、井上選手がその世界チャンピオンにまでなられるにあたって、お父上から受けてきた指導の中で、これが一番影響が大きかったと、これがあったから世界チャンピオンになることができたということがもしあれば教えていただきたいと思います。あともう一つは井上選手ものすごく強くいらっしゃって、でそれと同時にものすごく紳士的なそのキャラクターが多くのファンを呼び込む一つの要因だと思うんですけれども、日頃そういうふうに紳士的に振る舞われているのは、何かそのボクサーである前に人として何か心がけている、志しているものがおありなのかどうか、そこら辺もしありましたら教えてください。I'm Kato from as an associate member here. I have two questions to Mr. Inoue. Like you said, you have so much respect to your father, but after you become the world champion, is there anything that you can think of out of the instructions that you received from your father that most impacted you in your career? And also, my second question is that you're such a strong fighter, you're a great fighter, but also you have such a gentleman. You are such a gentleman, and that characteristics draws a lot of fans. And do you have anything that you always try to act like before as a fighter, like as a human being? You were such a gentleman. I'd like to know if you have something important in your mind to always behave yourself. はい、ボクシングを、やるに
当たっての、父からの教えというのは、自分の中ですごくこう今でも役立っているというか、思うのは、一番はまずはディフェンスですよね。これはもう小学校1年生から、教えてもらって一番最初に教えてもらった、ことではあるので、それは今のこの自分のボクシングスタイルにも生きているのかなと思います。あとは、集中力を切らすな、相手が格下であっても気を抜くなという、その精神的なところを、毎日こう言われてきてたので、そういったところはやっぱトレーニングをする上で一番大事なところではあるのかなと。やっぱりこの集中力、相手が格下であっても、相手をなめるなというのは、自分がこうボクシングをやる上でふと気を抜く瞬間が一番危ないなと思うので、そういったところはこう自分の中にこう身に染めてこうあるので、一番こう今のスタイル、このボクシングの強さを発揮する上で一番大事なことなのかなと思いますね。あとそうですね、紳士的に振る舞うという面に関しては、あくまで紳士的に振る舞っているという感覚はなく、もともとの性格というか、が多分こうなのかなという、思います。Yes, about my boxing, what my father taught me was that probably the defense was the most important thing that he taught me. This was the first thing I learned when I was the first grade in elementary school, and I still have this importance in defense in my boxing style right now. And he also told me not to lose your concentration, not to lose your focus during the boxing match. So even if you're fighting against someone ranked lower than you are, you shouldn't lose your focus. That's what he taught me. Those very mental things that I'm trying to keep up in my training are the ones that I prioritize most in my boxing. Like I said, keep focusing no matter who the opponent is. So that's whenever you lose the focus, that's the most dangerous point in the boxing match. So I just don't want to have that. And I think in my current boxing style, I think I'm trying to have that as much as possible. For the second question, me being gentle, I don't really know if I'm that gentle. So it's not something that I'm trying to be. I think it's just natural. I think I'm natural being myself. So and probably I have that characteristics in my own self. Great, thank you very much. I'm afraid it's already 1:35, so we're going to have to bring things to a close. Thank you very much for the great questions, and apologies to those of you here and who are watching online who were unable to ask your questions. もうそろそろ1時35分に、実は時間がなっていまして、もうお時間かと思います。皆様、今日はまたご来場いただきましてありがとうございました。そしてオンラインで参加された方々、すべてちょっとご質問をご紹介できなかったのは、申し訳なく思っております。お詫び申し上げます。So all that's left for me to do is to thank Inoue Senshu again for coming today. Many congratulations on your recent victory. We're all going to be watching your career with interest, so we wish you all the best of luck with that. And just as a token of our appreciation, as is customary, I'd like to present you with, it's a 1-year honorary membership of the Foreign Correspondents Club, so please feel free to come and see us, use the bar, the restaurant, anytime you like, and bring your colleagues and friends with you. So please, everybody, join me in thanking again our fantastic guest speaker, Naoya Inoue. 今日はお越しいただきましたのは井上尚弥選手でした。
先日の勝利、本当におめでとうございます。そしてまたこれからもご活躍をお祈り申し上げます。ここで通例となっております、ここの名誉会員になっていただくことになりますので、ここのバーであったり、レストランであったり、ぜひご友人などお誘いの上、お越しいただければと思います。本日はお越しいただきまして、お時間いただきまして、本当にありがとうございました。ありがとうございました。